Hai guys, di samping saya sekarang ada high pressure washer dari Nilfisk C120.7. Oke, langsung aja kita unboxing. Oke, kita lihat apa aja. Ini kartu garansi, lalu ini ada tahu dan buku petunjuk, lalu ada ini buat sampo ya, ini ada roda, ini ada rumah roda, ini juga aksesorisnya juga, ini buat roda lagi, ini lensnya. Oke, apa kita dapat dua lens dari sana, satu tornado kalau bisa di ini nanti dia muter-muter airnya, satu lagi yang bisa di adjust, dia bisa menyebar atau mengkerucut ya, dapat dua ya. Oke, lalu ini ada apa lagi? Oh iya, ini apa ya, ini mungkin penutup untuk rodanya, nanti ditaruh di bagian sini seperti itu. Oke, ini kita dapat selang kompresornya 5 liter, lensnya juga sama. Nah, ini pistolnya kita dimasukin. Jadi sepertinya yang terakhir high pressure washer, cukup berat ya teman-teman. C120.7, ini tandanya adalah pressernya di 120 bar, dan poin 7 adalah kelengkapan dari aksesoris. Oke, sekian videonya untuk unboxing.